Toetus tulemas Lillanderi näol Poom ka, aga läheb Sinjavski keskele, läheb löögil ka! Aga napi... Vassiljev otsib seal Lepikuga, tuleb löög ka, aga... Nii, aga nüüd kaotab selle palli, Sinjavski on seal vahel, Vassiljev tuleb ka hirms aoga, läheb sööd ka nüüd Vassiljevile, Vassiljev lööb, aga super tõrje praegu Valnerilt! Valliku palli taga. Uustenderdu, seal tuleb löög ka! Luka sööduga. Ja löögi koht Vaherna, aga igonen püüab. Ja leiab sealt vahelt selle söödu, Reima nüüd kaistis tuleb väravamise ette ka sööd! Siin muutume hakata. Nüüd on Flora tulemas taas, aga seal on Urmelast leia, lendab see palsina Allile, Alli nüüd võtab veel ette. Ikka nüüd jätab Teevelile veel, hirmus kuul, aga igonen selle püüab. Samal on Kalev veel. Oma viimast vahetust valmis panemas Mark Petrov. Ja nüüd on samal ajal 2-0, 86. minutil. 86. minutil siit see 2-0 tuleb. Ja sünnipäevamees Konstantin Vassiljev saab siit oma õnnes. Palju on veel lahti, Markus Poom. Ikka on see ajal seal lahti. Nüüd Lepik jätab uuesti Vassiljevile, aga seal Laur saab pea vahel. Leiab seal kavala palliga Kamsi. Kamsit nüüd senderdus ka! Ja ei tule siit, ei tule siit! Flora siit tulemas taas rünnakule, Sinjavski. Sinjavski keerutab ja Valner on seal natukene hädas. Tagasi Tõõmov. Ja nüüd kõlab Andrei Karhu lõpuvile. FC Flora saab siit 2-0 võidu ja tõuseb tabeli tippu, Alliku ja Vassiljev tänase tänavalt.